レゴ飛行機を飛ばすという男。まず滑走路を作り、 Whatever we put on this, 続いて飛行機を作ります。 I'm gonna be honest, when I bought this, I thought it was... There we are. Wow. 早速テストをしてみますが、全く飛びません。 A 0 out of 10. 今回はもう少しかっこいい飛行機を用意し、 And this one has 183 pieces. これも一度飛ばしますが、 This one didn't do very bad. I'm gonna give it like a 2 out of 10. そして空気抵抗の少ない宇宙船を作り、 This one is pretty heavy. I think it might do well. 期待できそうですが、さっきよりかはマシです。 Alright, let's build the next one. 続いて戦闘機を用意し、 But let's test it out and see how well it can really fly. 飛ばしてみますが、思ったより微妙です。 I'm gonna give that one a 1 out of 10. そして今度は宇宙船。 But let's test it out and see what it can do. 重すぎたようです。やはりレゴ飛行機ではダメみたいです。